je te vois. Hymne au peuple de Dieu. Pour vivre dans la vraie repentance, la vérité, la justice, la sainteté et se préparer pour le retour du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jésus revient bientôt, pour cela préparons-nous, le royaume des cieux est proche, c'est pourquoi réponds-toi vite, chrétien croyant, il est temps, levons-nous pour évangéliser les faux prophètes, pasteurs. Mazanzan eyire jomavola me. Amesiame ke va anyigba ya dila la zonlire zom yire mavo me. Era nye la gbe mavo me lo alo le jomavola me. Gedo va do anu hafi va dia jesi bena yo otiatia vonto. Voga ke gbada ivo. Ela bena wo magaten atreo. Esi mene la anyigba ya dila na ten a otiatia. Bena wo lubo perere popo. Ela bena nenye be va jo la anyigba ya dia wonare kema ga na nyina o. Esi enye nonometata si koria ntala nyono areta kurezo mavonti. Jo mavonye te piare si mejebe amebetona yo. Ela be evondi. Nonometata si achale korea pe dukan la kata mehena gbepan dede sisi le jo mavonu. Eina agbe mavotiatia na amentoro kipe lubo pe dede popo. Ntala bla nevo aton si onye Kristo to oye pere nyono si anti heta jo mavope nonometata sia. Mesegbecho Yehowa gbogbo na mbena mejibe ameo kata na nyanu kure jomavo nti yire goglome. Ntalala pentinya. To maupe amekpokplomela mele maunya glomto nonometata oji kure jomavo nti. Mevon eye ngoji dom vevie vo elina mbe maglonya tepela afia. Lepe akpe vevo ashie kelia pe nkeke bla vevo velia pe letri atonlia gbela. Mele nkeke alafare kapezan metoto pe dodola mehele nkeke wi evelia pezan metom. Nye jigba menwa vifam hela dati kom bloblo kure nye agbenono ukata lata. Ndekala Mateo pa gbalin tabla vevo aton lia pe pupibla eton lia pe nyatiova nye susume se globena. Subola si minyona nane keola. Mikwe pu gbede jota kele bibin pakle jokbela me. Afimae avifafakle adukle dudula no. Nyati esesento dole nyenume. Ela bena me von nwanji dom. Me de jesi bena nye agbe le movon laji. Hele yimde jomavola me. Eye mekpo jomavo pe de defia amenia deo si ji ngonto. Nyonware si wo le van pom de nyonu mena kure pe gbolo pakple ahasi wo wolata. Eye o le uli dom sesie pakple veve sese. No chububu eye wo cho yi le popom de numena kure ye pa la padada pakple yepe adepe zazan vlota amenya gboglo. Bogbovon la merebe gbogbomentina kpam hele dudum pakle dijoabe tichinga ne elabe chobentina wo vosana bonsanto boniji. Bogbovon la mearo blanc ple kosokoso de anyigbare sifa abe glaçon pe nelaji amesi onti abikpa gerele amesi awenya amesi ochoba gbena tron subo afakaka ameyo po awo sron lo dana konkle wo sron o loto dalao zanon dolao amesi odi ataguna ti ekpe alo nonometata o ple amesi ome bua Yehowa pe nyade de kemeo heglona nyavlo kure maunya glon lao nu nye jigagbareji eye medogbera zantiti na lakata
esi menye ntala tala mesele menye be mata dzomavɔ ntata siawo aɖe fia xexea bena dzomavɔ li vavã. Eye megblɔ nye susu sia na nye kplɔla ale bena yame hã nakpe ɖe nunyetɔ ƒe gbedodoɖa la me. Eya me anya me si lɔ̃ agbedodoɖa eye wòdzia Mawu ƒe ŋkume vevietɔ gbedodoɖa la me elabena elɔ̃ luʋɔwo eye medzia gbe ɖe kpɔ bena luʋɔ aɖeke nayi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Mexɔe se bena ase nye tameɖoɖo la gɔme eye wòakpe ɖe nunyetɔ ƒe gbedodoɖawo me. Le gbedodoɖawo megbe la, Yehowa ƒo nu nɛ eye wògblɔ nɛ bena maheyi eye mata dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata siawo. Nye kplɔla la hlɔ̃ num eye wògblɔ nam bena gbɔgbɔmenuwo dziŋɔ eya te li na wo bena nàdo gbe ɖa sɔgbɔ ale bena nàte ase gbɔgbɔmenuwo gɔmee eye Mawu nagana wò ɖeɖefiawo ɖe dzi ale bena nàte anya ale ye nàtae. Emegbe la, Yehowa ɖe dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata 110 vovovowo fiam si dziŋɔ ŋutɔ. Mexɔe se azɔ bena agbe ɖe li le agbe sia godo vavã. Eya me hã kpɔ dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata 20 eye wògblɔ bena dzomavɔ ƒe xexe la enye aɖukliɖuɖu kple vevesese ƒe xexe. Ame yiwo le fi ma la gbɔ̃ ɖe me aɖeke mele na wo tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Mawu kpe ɖe mía nu bena míete ŋu ta dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata siawo eye wògave mía nu be míete ŋu do go ame geɖewo esi Yehowa ɖe dzomavɔ ƒe nɔnɔmetata fia eye wògakplɔ yi ɖe dzomavɔ me. Woawo hã la wogava kɔ ŋuti na mi nu si wokpɔ ale bena míete ŋu te ɖe enu pɛpɛpɛ. Ame geɖewo mexɔe se gbea bena dzomavɔ li o elabena mekpɔe kple ŋkuwo ta. Vɔ gake dzomavɔ li eye wòli vavã eye wòdzi ŋɔ teƒea dzi ŋɔ eye wòvɔ̃ɖi ale gbegbe ele na wò be nàsi nɛ. Geɖewo gblɔna bena agbemavɔ kple dzomavɔ ŋutinyawo nye gli toto be esiawo nye yovowo ƒe alakpadada hena ŋɔdziɖona me ko. Ke Mawunya ɖo kpe dzi be agbemavɔ kple dzomavɔ li vavã. Teƒe ve ye le ku megbe, agbemavɔ lo alo dzomavɔ. Agbemavɔ nye dzidzɔkpɔkpɔ aseye tsotso kple ŋutifafa teƒe. Edzomavɔ nye aɖukliɖuɖu vevesese kple ŋɔdzi teƒe. Esi tame bubu kple agbemenyawo xaxa ame sia le gota xexea me la, ɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo lé yeƒe luʋɔ bla le gbɔgbɔ me hele ŋɔdzi ɖom nɛ le gbɔgblɔm nɛ bena evɔ nɛ eye mɔkpɔkpɔ megali nɛ o. Yesu ƒe ŋutifafa kple dzidzɔkpɔkpɔ le ame sia me le gota xexea me ta la, ele keklẽm abe ŋdɔ nene le gbɔgbɔ me. Yesu me le ame sia me le gota xexea me ta la, eƒe gbɔgbɔme do viviti yibɔ kliko kple haha. Dzidzɔ kple ŋutifafa ke le agbemavɔ me la ɖe to wu xexea ƒe dzidzɔ ɖe sia ɖe eye vevesese kple ŋɔdzi ke le dzomavɔ me hã ɖe to wu xexea ƒe vevesese ɖe sia ɖe boo. Geɖewo le keklẽm le Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la me elabena esi woxɔ Yesu la, woɖe asi ɖa le nu vɔ̃ ŋuti kekem eye ame geɖewo le tsɔtsia ɖem vɔ gake womeɖe asi ɖa le nu vɔ̃ ŋuti o ta la, wokpɔtɔ le azɔli dzi yiyim ɖe dzomavɔ me. Agbemavɔ gonu nye sia eye dzomavɔ ƒe balime nye keme. Nu siwo miakpɔ fifia la, woawoe nye nu siwo le dzɔdzɔm ɖe ame geɖewo dzi le dzomavɔ me fifi. Wole fu kpem, le aya ɖum, le li dom, le veve sem, vɔ gake gbada yi na wo vɔ. Dzimetɔtrɔ megali na wo, womagate ŋu atrɔ. Wole esia ɖem fia wò ya ale be nàte ŋu atrɔ ale be wò megava yi eme o. Amenuveve kpɔtɔ li na wo esime wò ya nekpɔtɔ le agbagbewo dome. Amewolawo ƒe dzomavɔ kpadzi. Gbɔgbɔvɔ le amewo flim kakekake etsɔ woƒe ameŋutinuwo ku nu eye wole wo kom abe ale yiwo kona nyi le nyiwuƒe ene. Ameawo le ɣli dom sesie hele veve sem heliheli. Ne woko alea vɔ la, wobe ŋutilã katã agbugbɔ atsa eye woagalé wo agako wo ake. Esia nɔna edzi yim zã kple keli tso mavɔ eyi ɖe mavɔ. Kuru woƒe amewu ƒe vodadawo ta. Nu si wowɔ kple amewo le xixi me la, wole wɔm kple wo hã le dzomavɔ la me. Esia nye woƒe nu vɔ̃wo ƒe fetu. Amegbetɔ ƒe agbe xɔasi le Yehowa ƒe ŋkume wu nuwo katã.
Ujipo kpakple anyigbanto gohan. No vanvan kpakple mbiawe bena amegero pasio povu. Abe ale kan wo novia Abel ene. Jikudodo de amenovi be jijeje nyenti. Veve sesere havi be jiita. Webena amegero tojo apeo. Eyo chro megere bagbeo. No van lao. Blem bia lao pe jomavo kpaji. Gbogbo von la mo plom yide angojo si mejo ta bakle jokpe le bibim la me de karikai to adisi amegbenon no si nyenu von kachacha la me oba gbemelaji ame aonye avifa lao bakle nu halao si nu vavan bakle mbiale eye wole wo vanyam hena begle bakle ndakawawo eye o mazidodo halase si me wa tron amesi nu vam olela. Les doigts me bakpare la, me poko sofi ganre dare pe ganre ji, eyo koko me are dare me si o bla ple koso koso, ame si ngoji le, ele vonvom, eye wo le jojom nyanyanya, eye le sofia pe alo lepe la, bobovwande no tere fima, eye wo tipo je, sofia pe alo lepe aji, heda ame asisie yire joma vome, alia ye nu bavwan bakple mbia tutu na megbeto he yire chochron Nyavlo glon lao pe jomavo kpaji. Mawo nya glon be. Nyajo jrosia megbeto la glon la. Wa bua konta lenti le vondron gbenkeke la ji. Eye mawo glon be. Amesio le vlodom nyenya. Eyo la lome dem kure nunye. Eyo le nyavlo glon kure mawo nya kaka la onu la. Wa drop on osesie le vondron gbe la ji. Wa heopa de le gbe chope nume. Eye wa doli angojo de oji wa chonu toni lokpo anwa de nao eye gbogbovon ahewo pade o legbe amenya gboggrope dao anodupum to me anododum to penkuvio me alesi amenya glon lao pu adia me benyiko eye oglea amepentinya la me vovovo ogbola nenema ke gbogbovon wa sogbo eye wa hahao adado funya nao le jomavome Livi nyenu von si kpla megedo yide chochron nenye be o senyare tui la fiade la wa aglen la fi bobu tui wo pe tui wo webe na wo dia bon santo pe wo na o me ela be na wo meten wula nyade kede wo do krimotala gbogbo von wa chovan a ngo dome na wo abom sampade no anumena amenya gbola pakle livi lao nenema ya bon sangle ame ye opua dia mele Yehowa penkume bena ame gatempo amenu veve adeke hena hoho o esi wo poto la menya glom la wo le satana nyanu chola la dim maobe mehlonu obe na dia si la menya gboglonu wo le pe jojo zimde nu mena mesia hela de fiam ne kureye pe alapadadata gbogbo le jijokpom eyo poto le zire nu mene wa poto mesia ji chomavo eire mavo me la be me zan ibade etonya tepe onegbe alapadadako abom samnye alapato kata pe fofo susuvlo de lao ple dinu wo lao pe jomavo kpaji amenya gboglon ple levi nyao sese he ameyina de nu tovo wowo ple vodadame eye nu gome mase pe jiri wowo he na gbegleve eye wona be na amesu ajojo nyenye fiana ye ntoroku susu blala dede ple amento be fianu chocho webe amesia be susu vovo eye wo le fukpem le jomavome eye gbogbo cho gapido pasi le popom re susu mena amesia ye o le vevesem elabe ede asusu von le ye o susu ne be ye pe susu ye konyi jojo eto no halao pe jomavo kpaji mekwa meado si dan hacha de hlomena hele vekan him na osesie eye dan le wope dome blum amesia o no anyi o mele no pom o wo le abe amesina neke mele wo wom o nene voga ke wo le ngenem hele vevesem heli evule kokom to wope nkuvio me eye edansia le hlomiam na wo pentio katanye abikpa de son mele wo sem eye wo le ngengem ngenge si togbe men le anyigba ya jikpo eye esi mete gogo la mekpo bena amesia o le nyade glom le won towo do kwime Amerika le gboglom bena maupe agojeje Yehowa jago Yehowa na nusia Yehowa na be yelefia
pastor kate jago wawe na be yelefia eye mese wo dometo de siare henyade amewonu wo mecho ba gojeje de won toro kwinu o tuede amebubuonu eye wo le gbogbombe amebubu ye na be yehova jomavome kemenye yo nto yo pe vodadayo eye mese yehowa ma o pe gbeglona mbena amesia mesi a henya de novia bubu nu kure ye nto pe vodada nla ewo vodada akpave elena amesia mebena wa dejesi ye pe vodadao eye wa trole wo me ke ne ameare me dejesi ye pe vodadao la a twa gojeje adara me bubuji eye esia agbanku na ya mea akple yire jomavomi amedoki pa gbenu chola ope jomavokpaji nuchuare pa gbentinya ye nyesia tame bubu veve sese bakple nu metoto chakachaka o konu suya pe susume fu elabena edo amele eji yimo eye wodu fegede ne eyire dome hala enu mele nyonyomo edo ame gale zozomo egbova peme apia me fao no gomesese nyeto me gale ye bakple swandomo nyono ajile ya fajine vogake yebe jimetele homo echoro kwina hanono ple siga yoyo bena domahi ya ponti fafa to esiaome vogake siaome te hinti fafa voke ubom veve sese eva yero kume globena de menye ye lagbe eye ku heolioa ne ye choye bagbenu kwa no katala wunu eye ya vo eye wojoyire ehotame ebiaro kubene ye kukwade enyaola temvoma ha eye ogblobe yehowa nto ase menaye eye wa hoire fafa tepe eye obena yehowa chuekem enu owum eye nyemele nya gbegomesemo eye tane mekula yehowa hom de gbo fafare eye ojokpo cho asanla tame he chokotogu esi wokula ekpodo pi gbogbovon le eye gbogbovon ble eye wogbona be nuka tine le monya kale nye pakle odomo nuka muona o gbogbovon glona be na esusi be na ekokpa no la voa fifi to waya rudo je gome ya eye okokwa prugbere jomavola me esi nutu ave geje joamela eve je nutonu gan trilokpo de onu eye okpa megedo la fima enu ato ya le gbegbebe ne nyanyigba ya jira wa kunde ka voga kele joamela wo magate nku wo le nu sia onu ejoale wo bim wo le vevesem le ngengeo gbogbovon gala ya dom nao eye fifi ntoi ayarudu aje gome wo kwa me ado dare angogome e daore joji eye wo le wo dam le joaji wo le vevesem hele ngengem ame ado ya wo de wo tome eye gbogbovon chototi hele wo tom ne wo to kaka wo mela wa gbogbo acha e wa gata ore to ameke wa gbogbo ano wo tom esi aleji yim chomavo eire mavo kenti fafa mela mentoro pipa gbedede dala megbe o di ame ado jokpo me eye wo de jode wonu wo le bibim abi ale yo menalan le jokpo menene nti fafa mele na o le ku megbe o ela be o de wodo kiba gbeta ame ade keme po mo de yen toro kipa gbeda o blezi pe mo popo ame ade nye siasi ogbuna gbemavo pakple jomavo ntinya na le simewo no anyigbanji vo etue we kokoi eye wo tue wo fefe edi achochi vo melia benama wunyaji wo gbere o ke bo yen to ba gbevlo nono o ele drekum le jomavo me hele agbemavo me komda eye wo ne be de ya dole jome aide agbemavo la me ne pa o bada ivo internet jinvon ola ope jomavo paji eyi izazan jojro le internet jinye novon se plame gedewo ijomavola me eyi inye yehowa mauto amesi meze nyola wa bie akonta kurenti agbevlo no vovovo le internet ji game popo pornographie popo ametotro to mepe gaji mono vovovo alakpadadao ahasi pakle bododon pe nonome vovovo si okata yina eji le internet jila esi plame gedewo yire jomavola me alesi o ma odo kuito internet lozian ojila nenemate gbogbovon fli o kakan hela ya dom nao hele wo hem klililito anyigbanji le jola me adi tabayola o pakle drug yola o pe jomavomela tepela fa abe glaçon ene
eye wola ameawo be afɔwo kpakple yebe woba siwo hede glaçon me wotsɔ ku ɖe ati ŋu eye wole aŋɔ dzodzo kpem na wo ameawo le li dom le veve sem gake esia anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ wokɔ ganɔlawo kpakple xexea me ƒe nudzodzronɔlawo da ɖe nudanu dzi eye wokɔ yehowa ƒe fiaxefewo ɖe ve elabe nenemae woma wo ɖokui ɖe ega xexeme nudzodzrowo ƒe asi me mawo nya gblɔ be ega ƒe lɔlɔ̃ eyae nye nu vɔ̃ geɖewo ƒe ke eye wògagblɔ be mingalɔ̃ xexea alo nu siwo le eme la o ne ame aɖe lɔ̃ xexea la mawo ƒe lɔlɔ̃ mele eme o ega ƒe lɔlɔ̃ na Akan kpakple ebe ƒe tsrɔ̃ eye Yuda Iskariot sa Yesu Kristo ega ƒe lɔlɔ̃ ta ame geɖewo menana nuɖuɖu ti alo ɖe si ti tete le aƒe me o eye wozia wo nɔviwo ɖe to hetrɔa amewo tome woawoe nye sia le dzome eye wole veve sem heliheli mavɔmavɔtɔe agɔɖuɖu kpakple agbevlo ɖe sia ɖe si ameawo nɔ le anyigba dzi la eya zu aŋɔdzo si woda ɖe kplu me eye wole bibim gegege eye ame yiwo da ameawo ɖo eye ameawo le li dom hele veve sem heliheli esia nye woƒe dɔwɔnawo be fetu vi ɖeka wònye na amegbetɔ bena wòakpɔ gome le xexea me ƒe kesinɔnuwo katã me eye wòabu ebe luʋɔ mahã nu ka amegbetɔ la te tsɔ ƒle yeƒe luʋɔ o ahasiwɔlawo ƒe dzomavɔkpadzi matrewɔlawo kpakple ahasitɔwo katã la woakpɔ wo tɔ gome le dzotake le bibim kpakple dzokpe la me ahasi nye nu vɔ̃ si bɔ le yeyea me globo le gbe be ŋkekeawo me elia be ɖe sia ɖeke megale tsi tsitre ɖe ahasi ŋuti o ene ke boŋ siwo katã le ahasia dzi dɔm edume siwo katã ɖe mɔ be woaɖe fufa esi tsi tsitre ɖe yehowa ƒe nya la ŋuti eye wòle ame geɖe kplɔm yi ɖe tsɔtsrɔ̃ me ame aɖewoe nye sia gblɔ na wo ɖokui bena ele na yewo be yewoaɖu agbe vi ɖe hafi yewoava ku woŋlɔ be bena ekumegbea eʋɔnudɔdrɔ̃ li ahasiwɔlawo kple matrewɔlawo ƒe dzomavɔmekpadzie nye si elabena ame yawo tsɔ wo ɖokui na ahasi egbɔdɔdɔ vovovo efuɖeɖewo masturbationwo lesbianisme pornografiwo kpakple homosexualitéwo wotsɔ wo ɖokui nɛ ta la esi woku la wotsɔ eʋɔa dzidzipiɖo hele ƒoƒom ɖe nyɔnume kpakple ŋutsume na wo wole li dom sesie hele veve sem vɔ gake wɔna ɖeke megali o wo ŋutɔwo ƒe nu vɔ̃ siwo wɔ le anyigba dzia edze wo yome eye ame bubuwo woega nye esia wokpa nɔname sia eye wokpa yeƒe nyɔnunyenye gbɔgbɔ vɔ̃wo le dzidzɔ kpɔm eye wole aya ɖom na wo wotsɔ woƒe ŋutilã na agbevlo siawo esime wole anyigba dzi eye ne ame aɖe le egbem na wo la wogblɔna bena ame sia ame ne ɖe asi le yewo ŋuti yewo ŋutɔ yewo ƒe ŋutilãe eye woŋlɔ be ŋutilã menye yewo tɔ elabe ŋutilã nye Mawu ame si tsɔe na wo la tɔ eye woana akɔntaku ɖe ŋuti edã bubue nye sia le nyɔnume ɖom na ame ya eye wòle dodom le yeƒe nu me ke gɔme nye bena etsɔe ɖokui hena efuɖeɖe zi geɖe eye azɔ la gbɔgbɔ vɔ̃wo le eye ame tom ado le nume nɛ ato nume agatrɔ do le nyɔnume nɛ enyila ɖewo ɖi avu eye wole nyɔnu kpakple ŋutsunyenye ɖum na ameawo eye esia ƒe vevesese anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ ame yiwo tsɔ wo ɖokui na pornografi la woawoe nye sia yiwo tsɔ nane da ɖi abe machine nene machina flina wo kakae nenye be wokɔ wo da ɖo ɖa ko la machina flina wo aɖe ata aɖe abo aɖe wo eye wòafli wo kakekake eye nenye bena wodze anyi la machina gahena wo yina ɖe machine bubu ke le gɔmea gbɔ eye machine ma ya tuna wo eye womena eye nenye be womevɔa wokɔna ŋgbe ɖe akpa velia eye no gayi ŋgɔ vi ɖe wogava tsana agava to machine me ke esia anɔ edzi yim tso mavɔ eyi ɖe mavɔ ame bubue nye sia ku ɖe efuɖeɖe ta la wolé bla eye wotrue abe ale yiwo fiana avɔ nyanya nene eye wotsɔ ʋã eƒo ɖe dzime nɛ eye wòto le kaka yeƒe dɔme eye wòdo ɣli sesie ese veve eye anɔ ayaya dzi tso mavɔ eyi ɖe mavɔ eye si me wɔ le anyigba dzi la wogbe ne be ne ɖe asi le ahasi ŋuti eye wògbe ne ɖe asi be gbe na Yesu Kristo eye wògbe ame bubue nye sia eye gbɔgbɔ vɔ̃ tsɔ eʋã hele ƒoƒom ɖe nyɔnume nɛ gbɔgbɔ vɔ̃ sɔgbɔ trɔ ɖe abe amewo nene eye wo katã le ƒo ʋã ɖe nyɔnume nɛ elabena ɖe fu geɖe
dede eye hehleme megale fu dede antio edana sinyonu me na edokui eye wocho dokui hena egbododon pomevi vovovo azon esi wokula ela ya dumde ebenu volta efu ya me ado de la eya yo chokwati la fima eye efuma letekpo hena honu dodrom eya anye dasedi chichitre de wonto wonti bena esi onu anye gbantia enu yo so ba gbe awo enyesi devia wole eguamema eye nenema ke wa va blawo no hare gome eye wa do ya nawo elena o bena trole wo jime eyi ismene ga potola gbagbo dome la gbagbo yin gbaji ela bena ne potola gbe vlomaji e ne le gbogbom na do ke we ma do agoviri avakua bereka na va dora fire eye gbe ma gbe ya wona re ke maga na nyo jime totromo le kumegbe o Yesu Kristo le yo fifi ma onya gblombe de mi enye be mi abentin nye gbogbo kokope gbedo ho wa na me are gble gbogbo kokope gbedo ho la wa gble de mi enye be mi abentin nye Yesu Kristo pentinu wa alekela o mi aso Kristo pentinu awa hasi pentinu maha alo de mi enye be na amesi choro pilere ahasi wolantila eya kple nyentila reka oa ela bena oglobena wo pakple vela wo nyentila reka ki amesi choro pilere apetola ntila eya kple nye gbogbo reka misila hasi wowonu nuvon si amewona la menye pentila mewoleo ke ahasi wolala wa avonre ye topenti lanti no tusi odi asile wodokenu bakple nyonu si odi asi wodokenu tila wo le dipo ma ope gbedo hola eye esia le vondodron va oji ma onya glombe amesiami abu akonta le dokenu na ma wo le vondron gbe Gedo wesia majujo to halase kume eye gbela enye veve sese nao eye wola dokli dum le gbogbom na wodokube de menyela ni makewe wo dometo de kenye sia si gbogbovo kok dare ekplonji blai ocho yi ele yepe nu tunyenya kpam ela be yepe tunyenye ocho odo ya le bagbe non keke okata e de snodake e gadi atile do kwenu e de achochi vogake gabe na kpona mewo le kpalo menenye be wo le chilem nene make wo kpona tamena devio nenye be devio le chilem le hehenu amebubu enye sia e ocho kosokoso ble e yo le ehem le pe jojo nyi gbanji e ye gbogbovo o le jijopom le nukom eyi isime be la gbela gbogbo ya owe tutui eye wo no anu sia wo esi wo va ku wola gbogbo o la ya dom ne le sia ta novi trojime hafine yi okata no navai vlododo kple hlondo amentoro kipe jomavo paji gbogbovo de talameawo nti kunu hefli wo benti la wo kpodui de ameawo pe digbe nono awota wo pe nutu ono agbenom abe nyonu ene ngoto hepodao eye wo pe nyonu ha no agbe abe nutu ene hedo nutu pe nu dodo nusi nti ma wonya chitredo mose pa gbane atonlia etablave vove pipi atonlia globe nutu ma do nyonu pe nu dodo eye nyonu ha ma do nutu pe nu dodo amesi wesi anyenu nyonu le Yehowa penkume nudodo si diame pa marego pantalon pakle jib ke diame pe mi pinurego kolan pakle mini jipa okata awosi de nyonu bano tapia bogbovon de talamesiano leye pa gbemela edi akola yebe tadame si le gbogblombe tada si Yehowa na ilamenyo eye wotroe esi anye dinu le Yehowa penkume si le gbogblom na ma obe Yehowa menya do wo glena gede ovo me hwesio esi wokula ova podo kile tepesia amegede me di akpena Yehowa be ewo yonye o ke efia David ya globe Yehowa we wonye ayikuo eye ekpotanye le danye pedome meda akpena o alesi wo wom nkuto lata wodo wo onye nukunu eye nye lubo jesie siakem si maje Yehowa pe wonye si wo me amewola webe gede obu fon Yehowa be na me wo yonye o wo glona bena wo peta wo pafo paklo babo alo pentio menyo so pakle yo no yoto wo pa bazeo wo pe nkuo wo pe ngotio wo pe to de keme dia ejina okroa aglobe nyo o wo pona mebubu tobe eya nyo wuye o esi atagede ojia be yo ajira yo ndokido asiamilo achoda hekpeda achofesu hekpefesu achoda bafu hekpe adabafu esi alegede o plomi inade chotrome devio pe jomavo paji me kpo devio le jomavo me eye me kpo de kare si mundio le edum eye me dovli sesie globena ao nuka devi si awona be ova tepesia
eye me se mo be gblona bena pe ahie kevie eye wo no gomen jesuku hafiku me bu ajila o e fianfi he dana lakpa eye wo da agbejila ma unya globe mla devire mo siji wa tola neva sinla ma jo le mo aji o eye mega hia me potira jo le devino na puela ma ku adavalere devibe jinu amepotie afuera devi si alon télévision popo eye opone eye nu si wo pona le jijipenu pomo si aojila ejina be ya no yepa gbe ahasi gbe no gareme eye o wa nu gbeglo e wa yemenu le nu gome no zozura do babado devi si eye wo le egun ele vevesem ele wido ele biabiambe na wa honai vogake gbadaivo woma gatena honeo nenema ko ano liado nenema ko ano vevia sem chomavo eyide mavo wona bubuare keme galio eyantine medibe viwo na tron kola mlere yehowa ma ope moji eye mebiabe ao mau de mene we glembe de vio tonye jipo fiarupeo wa jipo fiarupea nye de vio to tracy mesi jejenyoe pakle von sous de viresi eye devia nyanu kure ejomavo pakle agbemavo nti kola elena devi siabena wa wotiatia devi gedeo le hihia megbe apotole nonome yaome eye wo le moji heyide chochrome ochu ama onya wa kokoi eye o menya be bondronya onye nyatepeo ejomavoli eye wo le vava amesia mesisinela aida gbemavome ehwese o mehwese o woji mahosi matentro yehowa pe nyatepe matro ladao pastor mau mavon lao pe jomavo paji nuchu ade nye si asigbogbo von le bla wo le jijopom hele nu kom han denu eye satana le odome hele jijopom vevie hele gboglombe na egbe amia pasi su amesesereji amegan kakore amesi gbele miape do le esi mebe no anyigbanji gbogbovo blae totaji yide afogome he pozirenu eye wo chonu tonu si o dele jome eye wo bianje he ele popom de ye pelame eye ngole edum hele dodom le yenti enu tu ya le vevesem kheli eye wo le nenem hele gboglom na yehowa be ao yehowa chwekem ponu blani nam eye na honam vadem eye na ponu blani nam ke satana blone be na zidobi de menya be zuntonye fifiawa eye o gapoga jojore zodomene eye nutu ya ga yeji sevevie kheli eye me bia be na yehowa nuka ye nutu siawo nuka taye ova afisia eye yehowa donu blonam be na nutu sia pastor wonye leyi isime wono anyigbanji enye nyatepe to eye wo gbon nyatepe fia duko ekula megede ova monyo tolaji eye gede ogera gbemavo mete ya miabe maunya gbogbloji eva jagbe vlo nono eye oje habarabara ododo mau mavon lao galon lao dada lao nyonu haje lao pakla godu lao pe hadede edesron gake gajahian le chochi eye yepe jije tete ndale mau vovonbo nesron nyonu be ya dafo afojinela epone ede abienu eye ojo la peme ve china gbanji pakla hianvio emegbela onye le chochi ame eye wo to yi sisi ome le nu me toto sia ome hala meji yehowa pe nkume o kebon wo gale nyanyram reji yehowa be meji zigede be makperenu keme honye kpeperenu nu hlamenyala o meke wododo be matoya meaji akplolu vogereva agbemavola me ke ya me atotare bona nukata eye wo jole gbonye emegbela woku eye wo va jomavola me eye me blombena ao apeto ke fifiare aleke wa nyine eye apeto la donu blonam bena amesi o ho Yesu Kristo abe wo papeto ple de la ene amesi o kakana maunya paple pastor o katala abonsan tria wo penya wo gbo eye wo ji amon le wonti e wo na besia de bena ya gleo e ke mafuwa mesi potana fuwa mo katala eye ayo chowo Job mavope gobubu menyesi na amesi o melon amawunya eye o me dia church ntogo han wo kaura tichoganu eye wo le wo hem amade nyesi chitre la tichoga pe nonomeme
Notonio lenti kekem chotaji ya fogome. Esi anya yebenu vombe fetu. Edia asima unu jogbame. Eye wodua yebenu akpa wolia mejone o. Eye mejona jonu ha o. Echa hamepega abe yentoto ene. Eye ozane li Enemake gede onye nunolao simena na makpa wolia ntogo ha o. Onye fiafito le mao papeme. Esi azunotonu siyano veve sese dom nao choyire mavome. Amesi agbe maunya kaka. Yesu bekure luvo ota fufua dada etoa enoa tasi nyine atavia taga pakle mona okatala. Obe luvo peri de popo me wanane kene ogbogbo von le yebenti na kpam devo dada siata. Amesi alefu maunya. Eye wo blonda nya vlore maunya blon la onu. Eye mau subo menye nu ha o. Nya vlo gboglope dawo le dodom chobe nu me popopo. Eye sia anaji yim chomavo eyire mavo. Maunya nyendudu na amebe bobo. Amesile edum la chia le gbogbo me. Eye odua nu se petia chitele nya la petope jojo. Gedeo lo Yesu to pe nu yojiko. Eye wope jia mele egbo lao le wodum hele wope ti lao fufun eye wo le veve sem heli Yehowa be jukosi anonple no yi wo wope jitera le gbonye wope kuhota wo le Yesu agbovamdo menye wope luvo pere de popota o Maonya blonde menya mesemesi le nye yombe apeto la ya yire jipo fiarupe me o ke bon amesi le fofo nye si le jipo la pe lonu ji womko 현대인들은 매일 자기가 좋아하는 것을 보고 듣고 느끼고 접합니다. 그것에 마음과 몸이 빠져삽니다. 인간을 창조하신 창조주와 영의 세계가 있다고 해도 그 세계를 생각할 시간도 관심도 없는 것입니다. 한마디로 그 영적 실체를 몰라서 그같이 살아가는 것입니다. Maonya globe vide ka wonye na megbetowe wa kpogo mele hihi ya bekes no nuklebe vivisesi okatame eye wa buebe lubo maha nuka megbetola tenchople yepe lubo amesi agbenu le gbonye le hihi ya mela yeha agbenu le gbo le jipo fiadupela wawe nya mesi awo la zon le ji yinare joma bomele manya me ape ewu esrondede yekwe khosusu nao fika oya na ile woku megbe wotiatia egbe a hafine eyi ya okata nu navai Yesu le yo ejomavo pakple agbemavo nye tepe ve si le ku megbe eya megbeto de sia de ayi de kagodo le viawo dome agbepomevi de sia de kamegbeto la teno la nyigba ya dila wo le ekplom yire tepe ve siawo dome to de kame na megbeto no agbe la nyigba ya jigloa epi alofa de kakle jivo kwe le ku megbea ano agbemavo la agbemavo melo alo le jomavo la me eyi isi eyi kame are panko agbemavo la etro megbe de jomavo eyi eyi si wo panko jomavo la etro megbe de agbemavo ame la ten gble pakle yepe no yibe na agbemavo me ko nyama yi boga kene ye pa for de do mi agbemavo pa for de do la akporo kile jomavo me afode de yiplo na me hei na agbemavo me la enye tododo Yehowa pese de deo eye bibla gnombe na nouveau la rekema kpo gome la agbemavo la mo amesi le nouveau wom la bibla gnombe abon santo eye oga gnombe ele na megbetobe wa kuzi kapeko eye si amegbe la bo ndodro line esi ata Yesu Kristo le woyo menye ya mi abeji mejijenye be na wo ya na ichochro mo ya ta woku echeba gbe wovo sare nye pakle ota efefe eye ode mirajo le sebe fipodete alebe na echowa gbe na Yesu Kristo la agbemavo aso asio wa chowo nu vo kata ke o meka vodada yo kata ne wo kpova yo wa chowo kata heke o eye wo ya na kpo agbemavo ele na okobe wo nto na otiatia Yesu be mi va gbonye nyamesi opata agbanle mi apem eye no le mi awumla nyela mana mi gbonre me mi honya gbanre mi arokuji eye mi asro nu cho gbonye eye mana gbonre me mi apelo bo eye ta no vitro le woji me ko Yesu Kristo abe wo apeto pakle wo de la ene eye na kpo dede wo pakle wo ape dede papo me la me bubu are kemo negbe le Yesu Kristo de kameko wo do na nyere ke ha ma ten adeo do nye ne nie na te na wolen kekere kaji si apota na wo nu von o
eya ta ne tsɔ wò mɔkpɔkpɔ da ɖe dɔwɔnyuiwo dzi la ekema na flu ɖokuiwò eye gbe ɖeka nava kpɔ ɖokuiwò le dzomavɔ me eye nada asi nu me vɔ gake gbada yibɔ wɔtiatia egbea hena wò luʋɔ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Yesu Kristo nɔ wò eye wòle yɔyɔ wɔm na wò va kaba. Esia nye Mawu ƒe amenuvevedɔwɔna si wòɖo ɖe gbɔwò bena wò ya nànya nuku ɖe edzomavɔ ŋuti eye nànya nu si kplɔ ame geɖewo yi ɖe teƒe ma ale be wò ya nàte ŋu atrɔ eye megava yi ɖe teƒe sia o. Amewo le kɔkɔm ɖe dzomavɔ me tso abe ale yi kɔlɔʋu kɔna ke ene. Wodzo yi dzomavɔ me gbidigbidi. Geɖewo le wo dome esime wonɔ anyigba dzi la wosi agbemavɔ ƒe nya vɔ gake wotsɔe wɔ fefee eye wokɔe da ɖe tsɔ me. Etsɔ me meva ɖo hafi wodzo o eye gbada yivɔ hena dzimetɔtrɔ. Geɖewo ɖia tsɔtsi vɔ gake si woku la wodzo yi dzomavɔ me. Dzomavɔ ƒe fukpekpewo li vovovo ale yi nuvɔ sia nuvɔ le la nenema yeƒe fukpekpe le dzomavɔ la me. Nuvɔ sia nuvɔ si amegbetɔ wɔna la edzina ɖe edzi eye wògasɔna gbɔ ɖe edzi kpee nenema ke yeƒe fukpekpe hã dzina ɖe edzi kpee nɛ hena eʋɔnudrɔ̃gbe. Aliae amewo gena dzena dzomavɔ me kpotokotoe nye sia eye wobe fukpekpewo menya gblɔna o. Dzomavɔ menye gli toto eli nyateƒe. Fifi ŋutɔ gɔ hã kemi le ya ame aɖewo le dzomavɔ me dzem kpotokoto. Wole li dom hele veve sem ɖaa. Megakpɔe abe ɖeko wole vɔvɔdzi dom na wò bena nàte ŋu atrɔ o. Nenye be metrɔ la wò hã nàte ŋu va kpɔ gome le megbe ɖeka. Dzimetɔtrɔ kple sɔsɔ ke ƒe amenuvevi aɖeke mele le dzomavɔ me o. Ame si yi fi ma ko la eyi gbidigbidi eye ŋutiklɔzo ƒe nya aɖeke hã mele afi ma o. Teƒe eve ko le ku megbe agbemavɔ loo alo dzomavɔ. Ne me yi agbemavɔ me ko la nàkpɔ ɖokuiwò le dzomavɔ la me. Sigayɔyɔ kple agbevlo bubu kplɔ ame geɖewo heyi ɖe teƒe ma. Ɖe wobe nu vɔ̃wo ta wole aya dom na wo. Nye nyuie be agbe ɖe sia ɖe si nɔm nele la enye ʋɔnudɔdrɔ̃ le tekpɔ eye nàva na kɔnta ku ɖe ŋuti gbe ɖeka le Yehowa Mawu ƒe ŋkume. Ehɔe si o, mexɔe si o, wò dzi maxɔse mate ŋu trɔ Yehowa ƒe nyateƒe matrɔmatrɔ la ɖa o. Pornografi kpɔkpɔ kple ewɔwɔ ena be ame aɖewo le fi ma fifi. Eyi si nàte ŋu trɔ dzime nye gbe esime nekpɔtɔ le agbagbewo dome. Ame aɖeke menya tsɔmɔ domahi enua ava ke tsɔ eye woate ŋu va dzi wòdo kpofa. Nyɔnu aɖe kpakple via nye sia. Wose Mawu nya hena dzimetɔtrɔ. Domahi wometsɔ ɖe le mɔ yena be wole fi sia ke wò ya ɖe. To nɔnɔmetata sia dzia nye bena Yehowa le wò yɔm hena agbemavɔ. Eli na wo bena wɔ tiatia hafi ne yiwo katã nu nava yi. Nenye be meka ɖe edzi be zomavɔ lo alo ne dzi nya fɔku abe raison yo gasɔ fɔ kpe gblɔm bena dzomavɔ meli o tse ma gbe nava do fi ma nakpɔe be nyateƒe matrɔmatrɔe vɔ gake gbada la yi na wo vɔ magate atrɔ wɔ tiatia fifia hafi ne yiwo katã nu nava yi. Yesu le yɔ o. Enye Yehowa Mawu ƒe dzimedzidzi bena wò hã nanɔ agbemavɔ me. Menye kɔ wònye na wò. Ayaɖuɖu kpakple fukpekpe siwo katã me ya amewo le totom sia wò hã nàte ŋu kpɔ ɖeɖe hafi. Míeƒo nu geɖe ku ɖe edzomavɔ ŋuti. Azɔ míagblɔ nya ɖe ku ɖe agbemavɔ ŋuti. Agbemavɔ nye edu ɖe ke nye kekeliƒe du eye ŋutifafa kpakple dzidzɔkpɔkpɔ eyae le afi ma. Dɔléle meli o, ayaɖuɖu meli o, fukpekpe meli o, avifafa meli o, eku hã mele afi ma o. Wole dzidzɔkpɔkpɔ me eyi sia eyi tso mavɔ eyi ɖe mavɔmavɔ. Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe ye nye dua ƒe kekeli eye sia nye kekeli mavɔ. Hadzidziwo le ɖiɖim esia yi ma dzudzɔtɔe elabena zã medoa le teƒe ma o. Se ɖeka pɛ koe ɖe mɔ be amewo katã nayi fi ma Yesu Kristo dzi xɔse. Ne etsɔ wò agbe na Yesu Kristo la ekema nàte ŋu ayi dua me bɔbɔe ɖe. Ame geɖewo do ŋgɔ xoxo yi ɖe agbemavɔ me. Wo dometɔ ɖewoe nye Abraham, Isaac, Yakobo, David, kpakple ame bubuwo
Naten akpo apostolo la fimanto gohan Yesu Kristo globe meyi na tepe jirado dinami eyene me jirado vola ma va ava plomi aire tepe ma eke ma wo hano jajirado me ho Yesu abe wa peto pakple de la eye na no tepo Yesu Kristo pe vava zivelia ava plonye pakple aire tepe ma eye mi no fima tegbe eire mavo me ekpo no metata siao ne mekpo chowa gbe na Yesu Kristo la eyi enye sia mobu boare keme galisiji na ten ato akpo dedeo na ten anopu pope vovovo me wa ten afia onu fiafia dadao wa glona on togo han be jomavo me liobe na alapae wa ten aglona obe na agbemavonye anyegba ya jiko neneke wa glona obe na gbugbo avajo vomejima to nyatepena o Bibla do peji bena ejomavoli eya gbemavo hanli wojima hose maten atro Yehowa pe nyatepe matro ladao megana bonson na fluo chowa gbena Yesu Kristo fifi abonson ya gehoho ewopa gbele kume wotiatia hafine iyo katanu vai na elegbe sosobe ya cho eba gbena Yesu Kristo eke ma dogbe yara plomdo blobena apeto Yesu egbe mechonya gbena o menlo azon bena na nyenya apeto be manye wo subola chonye vodada o katakem eye na cho wo vu kokoe aklonye vodada oda ngonko nyera gbegbanle lame gere nye jime eye na du fiale nya gbeme twesi aji heire mavo le Yesu Kristo penkome amen ezu Yesu Kristo to ntifafa nao tout ce que tu fais en secret, sache que Dieu te voit. Ma soeur, tout ce que tu fais en cachette, sache que Dieu te voit. Mon frère, tout ce que tu fais en secret, sache que Dieu te voit. Ma soeur, tout ce que tu fais en cachette, sache que Dieu te voit. Serviteur de Dieu, Sache que Dieu te voit. enfant de Dieu, Sache que Dieu te voit. législateur, Sache que Dieu te voit. toi financier, Sache que Dieu te voit. gestionnaire, Sache que Dieu te et voit. toi gérant, Sache bien qu'il nous voit. toi menteur, Sache que Dieu te voit. hypocrite, Sache bien qu'il nous voit. autorité, Sache que Dieu te et voit. toi soldat, Sache que Dieu te voit. adultère, Sache que Dieu te et voit. impudique, Sache que Dieu te voit. toi artiste, Sache que Dieu te voit. politicien, Sache bien qu'il nous voit. homosexuel, Sache que Dieu te voit. toi lesbienne, Sache bien qu'il nous voit. Mon frère, tout ce que tu fais en secret, sache que Dieu te voit. Ma soeur, tout ce que tu fais en cachette, sache que Dieu te voit. Mon frère, tout ce que tu fais en secret, sache que Dieu te voit. Ma soeur, tout ce que tu fais en cachette, sache que Dieu te voit. pédophile, Sache que Dieu te voit. sportif, Sache que Dieu te voit. homme d'affaires, Sache que Dieu te voit. revendeur, Sache que Dieu te voit. employé, Sache que Dieu te voit. employeur, Sache bien qu'il nous voit. toi patron, Sache que Dieu te voit. apprenti, Sache bien qu'il nous voit. dirigeant, Sache que Dieu te voit. agent de santé, Sache que Dieu te voit. enseignant, Sache que Dieu te et voit. toi l'élève, Sache que Dieu te voit. toi païen, Sache que Dieu te et voit.
ciel.